Хӑтлӑ та меллӗ. Паян тӗп юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн республикӑри ача-пӑча больницин поликлиники уҫӑлчӗ. 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫурта юсаса ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ пулӑшнӑ. Улшӑнусене ача ашшӗ-амӑшпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ те вырӑна ҫитсе хакларӗ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча больници экранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Тӗп юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн ҫурт ҫивӗчне йӑлтах ҫӗнетнӗ, урайпа маччана, электричество пралукӗсене улӑштарнӑ. Хӑтлӑхпа илем кӗртес енӗпе те чылай тӑрӑшнӑ. Улшӑнусене федераци программинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫакӑ кунта тӑрӑшакансемшӗн те, пӗчӗк пациентсемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те чӑн парне пулса тӑнӑ. Медицина работникӗсем питӗ кӑмӑллӑ тесе каласшӑн. Унсӑр пуҫне эпир ашшӗ-амӑшӗсемпе кунта калаҫрӑмӑр. Ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ кӑмӑллӑ. Кам малтан килсе ҫӳренӗ кунта, хитре пулман. Паянхи куна ҫак хӑтлӑ ҫуртра пӗтӗм майсем пур. Ачасем врач патне ашшӗ-амӑшӗсемпе кӑсӑлраҫ пулсассӑн вылямашкӑн тӗрлӗ тӗслӗ кабинетсем пур. Ача-пӑча сывлӑхӗ пирӗн государство политикинче вӑл пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Малашне те ҫавнашкалах эпир хамӑр яваплӑха туйса ӗҫлесе пыратпӑр тесе каласшӑн. Паян тӗпрен юсанӑ виҫӗ хутлӑ сиплев учрежденийӗнче пӗчӗккисен сывлӑхне тӗрӗслеме, вӗсене малтанхи пулӑшу пама пӗтӗм услови пур. Эпир кунта паян кӗҫӗн ачанне хӑлхине тӗрӗслеме килтӗмӗр. Пире кунта питӗ килӗшрӗ. Ҫыннисем, ӗҫлекенсем кунта хаваспа кӗтсе илеҫҫӗ. Максим, таса, ҫутӑ больницӑра ачасене те чӗрӗлме те лайӑхрах пек туйӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ юлашки ҫулсенче Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен Чӑваш Ене 100 миллион ытла укҫа-тенкӗ килнине пӗлтерчӗ. Вӗсенчен пысӑк пайне сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма янӑ. Кӑҫал ҫак ырӑ пулӑма тата та малалла тӑсма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.